Zovem se Ivana. Imam 31 godinu. Živim u malom selu kod Niša, mjestu gdje dani počinju mirisom kafe i cvrkutom ptica, a završavaju se tišinom koju grad ne može da ponudi. Možda ne izgledam kao tipična seoska devojka iz priča, imam dugu crnu kosu, oči boje lešnika i osmeh koji mi kažu da ume da ugreje i najhladniji dan. Vitka sam, sa prirodnim oblinama, i volim da se brinem o sebi. Ali jednako lako obujem čizme za dvorište, koliko i cipele za večeru u gradu. Radim u seoskoj osnovnoj školi, predajem engleski. Deca me vole jer im donosim priče iz sveta, a ja volim njihovu iskrenost. Posle posla, moj mir je dvorište, bašta i klupa pod starom kruškom gdje volim da čitam. Tražim muškarca, ali ne bilo kakvog. Ne moraš biti rođen na selu, ali moraš umeti da ceniš ovaj mir. Ne tražim nekoga ko će bežati kad nestane struje, već nekoga ko će zapaliti sveću i pretvoriti to u romantiku. Volela bih da si iskren, stabilan i da znaš da se raduješ malim stvarima, zajedničkom doručku na terasi, šetnji poljem ili kišnom danu provedenom kod kuće.